Toklang apachingthurji aphan USUKA asong pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan pinpur alo kapajir. Dillai Police Special Naka Checking kepadopon along ihum a-truck along kiri kakuruk asai kepadopon ahut drugs kelongdun. Kardom, KAT News abirta thanbang neli Arun Lekthe, non birta angton pen arju-ik tha. National Highway 36 kacheleng atorpi jasemet pet pen Manja, Amlokhi, Dillai, Lahorijan lapen Dimapur an keheno parpik ajok state kethom lake Assam, Nagaland lapen Manipur arat atum kacheleng aphan thedung akesung kachetong nang. Dillai Leji dokdok 10 miles along humni hormu hortar kepon LP truck kacheleng atovarpi angbong chit along jangthur amat ongdung agari cheleng long vangvedetlo. Anerlo chitim apor malom Dillai Police lapen contractor atum paledunsi gari so kacheleng avarsai klemponlo. Sitame hormu hortar kardik karthang agari atum an adap apor pen non an anerlo chitim apor anta kacheleng longji avarsai avelang. Lapen anparta 14 miles along ta ihum gari chingchepar lephit. Sitame areng ahu keso abang avelang pusi nonjong KAT News asai hem along birta nangle. Dillai Police Station pen Dillai tovar kokthom kachekok along Phre niphai sirkep arni special naka checking kepangnipon along adap porphai sirkep apor malom ihum dang krehini a-truck AS01 LC 3613 along kiri kakuruk kepadopon ahut raki ahormu mate drugs kelongdun abirta KAT News asai hem along birta nangle. Dillai Police Station ASI Jiten Gogoi lapen keton kelang asaikhi atum special naka checking kepangni along ihum dang krehini a-truck khangdunsi sarsikjik pen kiri kakuruk asai kepadopon bom ahut plastic a-package kethom pen raki ahormu heroin ilin lapen brown sugar ilin truck katovar asirkut along pen kelongdun. Raki ahormu kevan alam pen banghini atum police arideng kachingnang. Police arideng kachingnang chek banghini atum lake Manipur Imphal East Police Station keparlo Khetri arong asor Nazir Ali asopo Nur Islam arta phlikep ra isi lapen Assam Goalpara District Krishnait Gaon Police Station keparlo Krishnait arong asor Selim Uddin asopo Abdul Ajit arta ingkoi ra hini pusi pangthekpon. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo kedo-an primary school along infrastructure development mate ason ason kachingthur avarsai piponvek nangpo lapen aron atengsi school uniform lo kacharli asomar atum aphan ronpon nangpo pu akemang padosi Phre niphai sirkep arni Usuka Tiripi amei pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan pinpur alo epak panongsi Karbi Anglong Sarva Shiksha Abhiyan District Mission Coordinator DMC arideng kepajir. Pinpur alo along kejongpon lake Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo ke-ongdung primary school along ason ason kachingthur avarsai ave, jasemet pet pen desk, bench lapen blackboard anta kavedet pen lo charli asomar atum mesen pen kacharli avarsai longledetlo. Sonsi uniform sitame asitin a primary school along keronji aphan kachesik kachedang dolo pusi angkrak pen birta longdun. Lasi school asomar atum aphan ta aron ateng pensi uniform keron padopon nangji purap pinpur alo along kejongpon pado. Pinpur alo kapajirdam ahut Usuka Tiripi ameiphu Bibison Teron, kongchunbang Jitu Hazarika lapen ongdung Tiripi amei asongja atum chetongdun. যিটো মানৱ সম্পদ গঢ়ি তোলা যিটো এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ বিভাগ, এই বিভাগত যিটো আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে কাৰ্বি আংলং এনেকুৱা যে ফপলাস্বৰূপ যিটো দেখিছোঁ যে পৰৱৰ্তী সময়ত যিটো ল'ৰা ছোৱালীৰ যিটো ভৱিষ্যত, এই ভৱিষ্যত অন্ধকাৰলৈ যোৱাৰ সম্ভাৱনা আমি ইতিমধ্যে দেখিবলৈ পাইছে। বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলঙৰ, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং হওক, বহুত সংখ্যক এল পি স্কুলত, প্ৰাইমেৰী স্কুলত আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ তাত বেঞ্চ নাই, ডেস্ক নাই, ব্লেকবৰ্ড নাই আদি কৰি যিবিলাক ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ডেভেলপমেণ্ট যিটো কাম কাজ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে এইখিনি কাম কাজ কৰিব লাগে, সেইখিনি আমি দেখিবলৈ পোৱা নাই। তাৰোপৰি বৰ্তমান যি সময়ত যেনেকৈ যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা যিটো L P school হওক, যেনেকুৱা uniform, school uniform দিয়াৰ, ল'ৰা ছোৱালীসকলক স্কুল ইউনিফৰ্ম দিয়াৰ কথা তেওঁলোকে কিমান চিন্তা চৰ্চা কৰি আছে বোলে। আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে ইয়াতো তেওঁলোকে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল অথৰিটিয়ে তেওঁলোকে যদি সঠিকভাৱে এই ইউনিফৰ্মখিনি বিতৰণ কৰিব লাগে, মানে ল'ৰা ছোৱালীক সঠিক মূল্য দিব লাগে বুলি আমি কৈছোঁ। আমি এই সন্দৰ্ভত এই দুটা পইণ্ট লৈ পেলাই যে কাৰ্বি আংলঙৰ এই প্ৰাইমেৰী স্কুলবিলাকত যাতে ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ডেভেলপমেণ্ট, মানে বিশেষকৈ সেইখিনি কাম কাজ কৰিব লাগিব। তাৰ উপৰি যে ইউনিফৰ্ম সঠিকভাৱে যিটো স্কুল ল'ৰা ছোৱালীসকলক সঠিক দিব লাগিব, সেইটো দুটা দাবী লৈ পেলাই আজি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ সন্মানীয় CEM Tuliram ৰংহাং দেৱক আমি SSC district mission কৰ্ডিনেটৰৰ জৰিয়তে আমি এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ। Karbi Prime Time abang lapu-ansi kangton penglo, dome thakme, kurvangthu.